Síleann céad a fair gúr a fhéin nuair a ólaim long. Téann a ghadrinn síos díom nuair a smaoiním a liom. Sneachta séidtí gcomhrá Shliabh Uí Fhloinn ghrá-sa mar bhláin n-airní Droighneán Donn. Agus fuair mé féirín leanna ó bhuachan tas. Agus céad bógan leann sin ó flúr na bhar. Téann nach tú móchan agus na sin nach das mar díom faoi na caillte leat. Slán fasta leis an maldan hir a masc na gran. Mar is anna bhíoh marint galwas gamal. Sa mhaigh nach fluch is salach agus búrin can. Atá gáillidir mé sa baile bín mo stórí ná. Is glisiabh an fers an droighta Is Geneviève an Sneachta séidtí bíonn sa chagamal. Ger go mé sa teú don a ghrá-sa England an Shliabh le hairí grainne gus an Droighneán. Snach fair gan chéad a chain sa dtrian leis an ghlaibh gus ghlaib se leann sin a le go sé love. Cé gur bard ein crán a cuireann bíonn sé searú as Scuas an smaoiním agus